Lambada. Zaramiona, dołączamy. I kręcimy tyłeczkami. Lewo, brawo. Lecimy. Na początku rączki na ramionach. I machamy do kamery. A teraz rączki trochę niżej. Na bioderka. I kręcimy bioderkami. A z bioderek na pupę, na tyłeczek, rączki na tyłeczek. Partnerowi dajemy rączki na tyłeczek. Nie wstydzimy się, już jest do 12, więc można. Na tyłeczek. Serio? A teraz chwytamy się za kolanka. Partnerka, za kolanka, dołączamy. A teraz, no to zostały nam jeszcze kostki. Chwytamy się za kostki. Za kosteczki. I to była gorąca lambada, a teraz zostajemy w latach 80. Zatańczymy sobie YMCA.